Hola amiguitos, hoy vamos a hacer la cara de Blue y la cara de Purple. Ok, la estoy haciendo la cara de Blue. Ahora sus ojitos. Listo, hoy no se ve. Ok, le ponemos sus hoy, le ponemos al revés, así y así, y su boquita. Luego la hacemos así. Ahora vamos a hacer más gordito. Miren cómo se derrite. Ahora sigue Purple. Ahora Purple. Hacemos rápido. Contra la mesa. Listo, ahora sus ojitos. Hacemos un poquito más gordito. Miren cómo se derrite. Listo, miren cómo se derrite. Y ya. Miren cómo están quedando de monstruosos amiguitos. Adiós amiguitos.